Tipra sarok biang kemana fasingda komorna fasingda awah kino tini norok nugi manghana chini mangfleni bisingtui janda munda thunglaimani jani munda khula mela salbat koralia tongmati mas sal korasio tabuk jani munda thunglaimani tipra samjayo gereng khayono khula mela thunglai tongsio haike haste hapang Tripura sesto samna halangmani jene samukto bai komorjak haikeba oma haike mangfli kerengsa muthungjagoi tongmani aborno mokol kaisumui nuklia dangkha kothoma thumnai rok thangai roma thangtani tini kothoma thumnai rokno choprab jakha aba hakino tini mongia kami ar diblok bai khobjak phatui bazar kamini lukurok haike tangi khula mela ke thanglai tongkha nei thangai singnani thangtani kothoma thumnai Daniel Debarmano romoi bumani kothoma tangai haike bunani rangkha tamni hinke Tripura sarno nayo kuchugo thinango kathung hnei phiaba je phurna tongnai mafani saman borok se bujina rwnga thangui tongo hungkangke Tripura sarni hamkrai biang thinang biang basa butino tamo phurungnai nung je sak duku mamani bo bhage duku mangka ang sak duku mama hanggai thanai saltam sikang o jaga ang aing phati kami hinjago o para hanggai o jaga aing ni buma bodolok kiba beri rok ano kokdukti kereng hoga a jaga illegal bebe jane bunda muthungjagai tongo bazar kinaro plus lama kinaro o jaga thangai ang news kisa coverage khaikya a jaga coverage khaiman bisi bo hai news na coverage khai jane bunda muthungjamani teino ang muthungjak ke nungui khanang in muthungjaga ba noka footage ba tongan thani ang footage ba rinai a jaga ang kebani mukhangna focus khayang isisa borok je muthungmana obo phono kata gamani bisingo ang tini 5 tarik December ang tini noka phirok tongmani somayo o jaga khorsa thimrang bin bumung hungkai bumung soike semia pang hinjago ta bisirbak nickname pang hungkai obo kami oko bin kami ingka mongia kami PS ni andar khobjak engko phati kami hinjago ta o jaga nang tabuk sak hamnar kotha tangka sakam nogo thangai ang already engko report of tui hebe kang bitirok sakha bor duku man ang dukhuma ma hangkai bokorgo phungta buja thai o jaga hingga plus obo bujang mane pore ane mobile khitar jaka obo haike bai thanggan mobile hingga ko mobile cover ko bekhe nang tabuk bo bahya priba nai haste hapango je kerong rai de rakhok jak je ain tongmani obo no je bobo hai ain tong obo bang nai nei nang ki mamla ro khane ko bin mongoi ang tak to horongi thaka khana phungo thangi ang mamla khaine mongia PS anggo mongia PS acha nono je o pang nei je nang samani bofuru o kami amsai ni o kami bo tai ke bo okra rok sakra rok manada khaike yakha bo hai nunu gui tong ke bo mana bolte bin gana o tai khorok ni da khorok sa sikla khai kajik jak nung na obang kang pe chinle like andra gundra ngai tongo mana khaya nugui tongo do nga tai khorok ni ba khorok kam okra borok tai bin isel tai gisel like 100 meter above mane haksalo asukja nukja tongo borok kebo mana khali ana kebo mana khaya nang isate ni phaikya ni sate ang sakati ba ang khari ba study ba ang khari phekana gai tabuk nang tai bo hai rok sak duku mone kari bun tai kuno nene bike tai rok bo hai kuno undang kha ane bike khe to kunung liya nga ane phone gangkai ko oba hai kai iko oba hai kai crack ni thanga bo yak ni segei ane phone segei pora khitari ro hoka nang bo house ni ang live ma TV house ni bung khai Daniel Debarma